Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke sekali tu. Nyadi lama nadai datai nadai betemu au. Nyadi taja pia aku arap kita agi bisi duduk deruai dia. Nyadi anang enda ingat bisi siti mega cherita dikenatai ka aku ba Dian Linang channel tadi baru udah di upload aku. Nyadi ngambi ke kita udah abis ninga ke tu tau. Ngabas ruai aku siti nyin laban pama aku bisi ngenatai ke ditu bisi ga din au au nya kebuah aku enda bejiping laban ke lama enda datai bela da bagi aku uhh. Nyadi peninga ngambi kitai enda entu mayuh enda masau peluang ke kena becherita enda ibuh aku bejaku mayuh ba Panggau pengingat tu laban udah dikenatai ke ba Dian Linang Channel tadi au aku terus ka. Nampung ke kita cherita Jabing ba tusun ke 27. Nah, enda berasai udah 27 hari aku ngenatai kita cherita tu. Nyadi tusun ke 26 tu tadi peninga cherita Jabing tu dileka ke aku naka bala sida Jabing orang ke ari rumah Geramung, rumah Bunya, rumah Budul, Kenu ko cherita nya, rumah Belayung tu suba bisi enggau ga mujur enda sida iya ngalahka rumah Kang. Nyadi mensia ke jai ba rumah nya suba udah ga mati, Jubin ingat kita endang berengkah ari seduai menyadi iya suba meh jai ari apai sida suba tang betul amat udah mati magang utai ke jai ukai sina semina nya aja sida serumah apan udah mati rumah sida iya apan udah angus nyadi pulai bala sida Jabing ke ngayau ari endur nya kenu ko cherita taja pan sida iya mujur. Nadai sida iya bangat nyengala ke senang ati. Kebuah ke enda nyengala senang ati pemulai ngayau taja pemujur utai ke dalah ke sida iya. Ukai ta nyengala munsuh nya. Bela bansa kitai Iban tang kati ku enggau orang nya ke udah dulu mungkal. Nyadi pia mega. Orang ke rumah Bunya, orang ke rumah Budul, maya ke mansang ngayau gaga amat iya nyudah tekenang ku te nya. Kadang ne bisi kaban belayan ke ba rumah nya deh. Nya. Nyo berisi berasai enda nyamai tang kati ku enggau laban sida endang sigi udah arap ke Jabing. Pama Jabing tu ngiring sida ngayau mulau ari suba. Nya kebuah. Nadai ku enggau meh. Orang nya ga jai laban aja. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ketusah ati. Nyadi pia mega baka sida ke baum ka ngayau begulai enggau orang ari Skrang suba deh. Orang rumah Lupon enggau rumah Sempurai. Nya pemulai sida suba nya nadai nya. Empai aum nya empai penyadi sida iya. Nyau lama tu. Udah pengudah sida ke ngalahka rumah akang. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ari rumah akang suba. Enti kitai ingat lebuh maya sida ke begau, sida ke ba rumah nya begau madah ke jabing ukai enda jabing enggau entua dulu niki seduai kapung. Madah ke nya bisi datai ka bebalas. Orang ke indu-indu iya enggau anak mit bisi udah mupuk ngerari kediri ngan belakang rumah. Pia sida manjung madah ke Jabing ka bebalas, pia sida rari. Enda jugau sida nya. Ukai semua sida nya ke mati suba. Nya dia kitai nemu orang tu agi bisi paung sida tu. Nyadi kenu ko. Laban sida nya ke nyau baka api enti ke udah makai nyu ka nyerarai agi ingat enda ke pemedis utai nya. Nyadi sida ke lari tu tadi ukai te lari pekenya aja semampai enggau ati ke bedendam. Kenu ko. Enda ulih sekali tu. Sekali ila agi ulih. Ni maya iya ulih endang sigi dibalas orang ke udah ngachau rumah kitai pia ne. Enda sida nemu sida serumah nya ke dulu mungkal orang deh bala sida jubin nya. Nyadi iya ke agi idup tu tadi lalu enda badu begiga ke endur sida iya diau. Nyadi bala sida ke ngelari kediri kenu ko cherita naban ke anak magang-magang betul ga anak sida ke taban sida nyelaki nyadi sebina naban ke anak iya Ipan Empina naban ke anak iya benama San nyadi Mila kenu ko cherita naban ke anak iya nama Nyaing. Nemu nya Bisi anak indu nemu nya nadai sida tu tak iya ke laki taban ke sida iya. Engka nya kini ti taban ke magang ti bisi indu enggai kena alah ka peda iya ke laki ngambi nya ke bisi kena bebalas. Engka nya pia kini nyadi pengerari sida tu tadi terengkah ba menua kitai Iban ga. Nyadi betul endar sida iya lalu betemu ka orang ke ba rumah jana. Nya, bala sida sebina tu tadi. Nyadi datai ba rumah jana kenu ko becherita, sida iya becherita madahka pengenyai Iban ba menua kami din ukai nya orang bukai sama bansa tang menggai meda pangan diri ke bisi nyulut mimit ari sida iya. Lalu ka dalah ka dibunuh. Nadai meh kami tu laban dep saup sida mayuh. Nyu penuh rumah kami endur bala sida nya nyerang rumah kami. Nyadi nasib kami tu ke agi idup pia deka sida sebina sida empina sida mila becherita enggau orang rumah jana. Kenu ko nya ka ngerari kediri. Nasib enda ulih sida iya laban bai kitai enda tulah enti tulah hancur kami. Kitai ke enda tulah nya alai bisi tinggal bisi idup pia ne ko. Ninga utai ke ditusi bala sida sebina dia tuai rumah jana lalu bejako apu. Iga ga kitai Iban tak ngembuan ati ke jai enggai meda pangan diri tak lebih mimit. Ninga pangan diri tak lebih mimit lalu ka dep saup. Dini ka menang kitai deh uji tak begempung begulai pia ku Tuan Rumah Jana. Enda munsuh berani ngelaban kitai. Nya deka dibunuh pangan diri enti bisi lebih amat jai kita di menua din. Pia deh ko. Tuai rumah jana, ukai iya aja enggau anembiak sida ipung sida akat kenu ko cherita sida bayang dia. Baka nya mega mejako orang ninga utai tusi sida sebina tadi. Nyo nama deh balat sebana sida iya. Au enti baka anak tudah besai. Bisi mati ngasuh sida tu bebalas. Ngambika enda lebu ga apai sida iya ke udah mati ngering ke rumah tang kati ku enggau enda alah kering. Nganti anak tu besai pia deh ko sida sebina bejako enggau orang sebana nya deh dibantai ke. Ngagai orang ke ba rumah jana nya. Ih. Pia ko tuai rumah jana enti munyi utai ke ditusi deh nya enda ibuh da enti besai bala anak kita nya laban pengawa sida nya jai. Nyadi tu amat rumah kita dalah sida iya. Ila ninga rita rumah bukai bisi nyulut ari sida, bisi tegal, bisi kering ka angkat dalah sida baka nya, da pesaup sida baka nya. Enda nyamai kitai Iban enti baka nya. Pia ku Tuai Rumah Jana nyadi enda ibuh enti besai. Aku meh ngasuh kami serumah tu betesau ke engka rumah panjai ke bisi ba sekayu ai menua tu. Depadah magang ngajar sida nya. Pia deh ko tuai rumah jana nyadi sapa orang ke bangat jai nya, rumah sapa nya. Pia deh ko Tuai Rumah Jana nyadi kenu ko cherita dia meh sida Swina lalu nyebut ii iya ke bangat jai nya Jabing nama iya. Nadai guna-guna. Iya nya ke enggai meda orang ke nyulut lebih ari iya. Pia deh ko Sida Sebina kenu ko cherita bejako ngagai tuai rumah Jana tadi au Jabing ba rumah sapa nya ba rumah Geramong. Pia deh ko nyadi meda baka nya kenu ko cherita dia mah tuai rumah Jana tadi enda chamang-chamang iya lalu nadai kakang nadai betangguh. Lalu ngasuh sida ipung, sida akat, sida bayang bepadah ngagai orang ke bisi besemak enggau sida dia. Padah meh sida iya ngagai rumah sida ibung kenu ko cherita, ngagai rumah sida sagan, ngagai rumah sida mandi, ngagai rumah sida liang kenu ko sida ke bepadah tadi. Nyadi nya udah mayuh meh rumah ke digumpul sida iya setuju. Enggau pengawa ke deka dikereja sida tu, nyadi ke bendar iya, sida tu enda tauka munuh mensia tauka ngayau ngalahka rumah orang ke ba rumah Geramong. Tang ka ngajar sida nya, semina iya ke ngembuan ati jai aja ka dibunuh sida Jabing enti iya ngelaban. Tang enti iya. Enda ngelaban iya ka diburu ari menua nya ngambika nadai nadai ke kati ku nyebut mejal nadai ukai mejal nadai ngasut kati jaku kitai enggau orang ke ba menua nya nadai ngemai orang jai meh uhh nya ko runding sida tu tadi uhh nyadi udah sida nya dipadah ke magang datai meh sida ngagai rumah jana amat tak penuh enda chukup. Ruai Rumah Jana lalu bisi sebelah tengah laman kenu ko cherita bala sida nya tadi. Iya ke ka mansang ngagai Rumah Geramong laban enda chukup ruai. Gaga amat meh sida sebina sida empina ila nyepe nya pai temu nya orang mayuh ngelaban kin kering tegal baka nya pia enti tangkap rendam ai mati meh. Pia deh ko. Runding sida iya gaga gaga sida sebina tu tadi meda pemayuh orang datai dei nemu berapa buah rumah nya ka nyerang ngagai rumah Geramong kin. Nyo nama deh iya mudah chukup maya sida iya lalu mupuk ngagai rumah nuju rumah sida Geramong. Nyadi sida Sebina, sida Empina, sida Mila tinggal anak sida nya agi mit tinggal ba rumah jana dia. Kenu ko tak begiga ka aja sida nitih utai ke dipadah ke sida Sebina dini tunga nya. Nyu lama kelama sida iya bejalai betanya kini nya. Betanya sebelah rumah-rumah orang ke dipansa sida iya. Nyadi nyau kepuas sida iya betanya. Sekali datai ba rumah Belayong. Tekenyit orang tuai rumah Belayong nyau puchat kelat gamal sida dia. Meda pemayuh orang datai bekena ngepan kena ngayau kitai Iban kelia pama mindah endang sigi bekenya bayak ngayau mulau nama pengawa begawai ngena utai nya. Nyadi nyau puchat kelat gamal orang ke rumah Belayong meda pemayuh orang nya datai. Nyadi nyu enda entu tesaut ke jaku orang nya laban orang nya nanya ke dini rumah Geramong. Tau padah ke aja meh. Enda sempat nanya ke pejalai nanya ke nama-nama enda sempat laban nya siti iya bansa ke ti Iban tang orang nya dipeda iya endang baka ke mangah amat ah pendiau sida nya tadi. Kenu ko cherita nya endang mangah amat pendiau. Nyadi, orang rumah Belayung nadai jaku tak nunjuk ke aja. Padah meh, kita udah tau legi datai ba rumah Budul, udah mansa rumah Budul, mansa rumah Bunya, udah nya baru kita datai ba rumah Geramong. Dia meh Jabing. Pia deh ko sida iya madah ngagai bala orang ke datai mayuh nya. Meda ba kenyang ngerumban sida bejalai laban sida iya keran ka nemu orang ke nama Jabing nya iya ke jai. Munyi ko tusi sida sebina nya. Tak berumban sida bejalai. Datai ba rumah budul kenu ko cherita, sida lalu betanya ke dia. Orang rumah budul bendar-endar berandau enggau sida iya madah ke nama kebuah ka begiga ke jabing. Pia deh ko orang nya eh bisi unggal bisi kebuah nya meh kami tu datai ngemayuh tu bisi tuju. Ka meda orang ke nama jabing ke disebut orang ke berita tegal kering ba menua kitai tu tang meh salah guna penegal enggau kering. Pia deh ko orang nya bejako enggau orang rumah budul. Nyadi kenu ko cherita orang rumah budul nya enda ga tepansut ke jako tang taja baka nya sida iya udah orang nya ngelebus lalu baum ka nitih kin enggai ke orang nya ngaga hal enggau orang ba rumah geramong. Tulung kitai nya ukai bansa bukai, bansa kitai nya. Pia deh ko tuai rumah budul. Iya meda orang ke datai sida jana nya bansa kitai Iban ke nya. Nya, nya tu cerita tu nyelai enda tu munsuh kitai Iban tu. Iban sama Iban. Nyo bejalai datai ba rumah bunya bekenya ga nyadi orang rumah bunya betekenyit laban cerita ke ditusi sida nya tak lain endar. Lebuh maya ke bejako enggau orang ke ba rumah bunya, nyadi Jabing tu nadai ngereja utai ke disebut sida nya. Nyadi orang nya lalu majak nanya, Agi jauh rumah Geramong ari tu sida Jabing? Pia nadai entu bangat jauh. Enti tak pejalai ngeruman datai enda lama aja kia. Sehari lemai lagi datai pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida tu laban enggai ngerum. Enggai ngeruman enti mekang-mekang maya datai nyu lelak lagi. Enggai ke jabing nya jai. Lalu daleh ke nadai gaya ga kitai. Engka nyamat kering tegal. Nyadi tak bemalam dulu kitai. Rantau jalai ngambi siang hari pegila kira umbah pemanah hari baru kitai ngenatai kediri ngagai rumah sida geramung. Ngambi ke berentak agi meda jabing. Pia deh ko aum sida iya. Ha? Nyadi leka kitai dulu ngenang bala sida rumah jana, rumah sagan, rumah mandi, rumah liang, rumah ambuh enggau mayuh rumah bukai kena sebut ditu. Iya ke ka ngenatai kediri ngagai rumah geramong ngagai sida jabing ti. Nyadi ditu kitai nyau ngenang jabing. Jabing kenu ko cherita tinduk malam nya lalu bisi mimpi iya. Betemu enggau Segunggang. Segunggang tu siku ari orang Panggau tu pelaba aku. Nyadi Segunggang madah ke iya, Jabing enda tau enda ngering dek Jabing. Laban orang bisi datai ka ngabah dek kitu. Kebendar sida nya ka munuh dek, ka ngelaban dek tang angka bisi penyabar sida iya. Engka enti asai ulih sabar sida iya engka ga sida ka muru dari menua tu rari ke bukai laban dik ke kumbai sida pengachau pengasut ba menua tu. Tang taja ke nya jabing. Anang deh alah tundi laban sida nya. Bai deh bebuti dulu nemu sida iya deh sepi utai enda alah. Pansut magang cherita dia ila. Pia deh ko Segunggang. Utai ke diberi aku nya meh kena dek. Nadai nadai nusah dek utai nya. Pia dek ko Segunggang bejako enggau Jabing dalam mimpi. Ingat kita utai ke diberi Segunggang ngagai iya suba neh. Pengering Jabing sigi ba nya aja. Nyadi kenu ko cherita Dani Jabing pagi nya iya lalu berumban madah ngagai sida serumah iya. Bisi utai ka ngachau rumah kitai. Nyadi bala ke nembiak orang ke indu-indu asuh ngelari kediri engka kitai ke tau asai-asai ke ulih ngering ke rumah nya aja meh. Ngetan ke rumah ditu, pia ku Jabing bejaku enggau bala sida dia. Nyadi kenu ku cherita maya nya, nitih utai ku Jabing magang orang. Mending orang utai ke disebut iya, amat takut ga sida ninga utai ke disebut Jabing. Nyadi Jabing pagi nya kenu ku cherita endang baka orang ke ka bebunuh amat-amat nya nyudah besedia ke sangkuh betangkin ke ilang. Jabing maya nya anang ka surut ba pala tangga. Nganti. Nganti utai ke datai amat ke enda tak enda patut bula. Pama orang nya madah ke iya. Segunggang tu tiap-tiap utai ke enda entu manah ka nuntung sida enda sigi kala madah ngagai Jabing iya. Selalu madah deh. Nyadi Jabing endang sigi pechaya ke jaku segunggang nya ke taja pe nya mimpi. Tedipa ai dia. Nyadi leka kitai dulu ka Jabing ke ngipa ba pala tangga. Ukai nguan ngapa ba rumah ba pala tangga iya. Besedia ke sangkuh besedia ke ilang ai dia. Enda beterabai Jabing tu. Nyo diatu kitai nyu ngenang bala sida tuai rumah jana kira iya meh nyadi ketuai dia. Sida nya chukup ari laban ke enda entu jauh udah iya perlu mai bala sida mupuk. Nama deh mupuk tangkap sida ipung sida akap au sida bajang kenu ko cherita ira tangkap ke bala bukai amat tak baka nama baka semut ke belakang ke pemayuh bala sida tu tadi bejalai bentunda udi. Bepegai ke duko baik ke terabai meh nya. Angka nya bebunuh segi nya meh kena. Tang enti jabing nya ulih buru sida ke nya aja engka enda bebunuh. Nyadi ita enda berasai sida bejalai sida iya pan lalu tepeda ke rumah sebuah enda entu nyengala bangat panjai. Nyadi kenu ko cherita uhh nya rumah Geramong meh nya. Ti nitih ke padah kurang ke dili tadi. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida lalu majak bejalai nyadi ngelak ke aku dulu. Pia ko tuai rumah jana awak ke aku bepeda enggau orang ke nama Jabing. Nyoo nama tak bejalai tak empai entu bangat lama enda bejalai datai ba tengah laman ninga tak bisi orang batuk ba pala tangga. Jabing udah ngering diri dia. Nyadi malik ngagai orang ke batuk peda amat kering ah. Pendiau orang ke batuk ba pala tangga nya. Apuh dek nyigat pia deko sida nya tadi bejako enggau Jabing kenu ko cherita. Aku meh tu. Pia deh ko Jabing. Ni Jabing bisi dia, sapa ke Jabing? Ka betemu Jabing kami tu. Pia deh ko tuai rumah Jana. Neh aku tu meh Jabing ti kita ka betemu enggau aku, nama deh? Pia deh ko Jabing. Nyaut tuai rumah jana entadi. Lama aku bini jabing dua iko entadi angka udah rasuh rari laban nadai dipadah ditu. Nyadi ninga jabing enta madah kediri jabing tadi. Dia meh sida bela tegenung magang. Nya gaya orang ke nama jabing pia ngering nya pedi enti bala mayuh tu nadai medi nyelegi enti ngelaban. Pia deka ati sida iya nyadi au dik tu ke nama Jabing pia igat. Pia deka sida iya au nama deh bisi penyalah bisi enda manah berita aku ke datai ba menua kita pia deka Jabing enda. Beketu tu igat. Nyamai tak berandau manah kitai tu. Enti dek ka debai kami berunding, berandau. Berunding kitai. Tang enti dek enggai debai kami berunding, perening dek mayuh bala kami tu. Kati asai peda dek ka dek berunding? Pia dek ko sida iya bejako. Enggau Jabing tadi. Nyadi kenu ko cherita enda niki sida tu ke rumah laban Jabing ba pala tangga. Nyadi bala sida lalu datai mega ba tengah laman sida lalu bejako ari tengah laman nya. Ambih cherita ke disebut bala sida Sebina, sida Empina, sida Mila ngagai tuai rumah jana dek kenatai ke sida ngagai Jabing. Nyadi begeto keto Igat. Laban enti nitih ke utai ke dipadah ke orang ngagai kami dik tu amat kering. Amat tegal gamal dipeda ga ditu enda ukai tak ukai tak jai orang tang dik salah nguna pengering dik nyau bebunuh ke bala diri empu bansa kitai uji te bai begempung begulai nadai munsuh berani ngachau kitai pia deh ko. Tuai Rumah Jana. Nyadi kenu ko cherita, Jabing endang sigi terus terang madah diri nadai ngereja utai munyi ke ditusi sida nya. Sida iya ke dulu mungkal. Tak berengkah hari apai Jimau suba. Ditampung mati apai iya, ditampung Jimau dititih ke Jubin. Enggai nyadi kami enda. Bebalaska pengawa nya entua aku ke dibunuh iya. Pia deh ko Jabing bejako enggau sida nya. Nyadi kenu ko cherita nadai ga sida entu pechaya ke jako disebut Jabing nya laban lama sida begulai enggau sida Sewina Empina din utai ke dicherita ko nya betul amat munyi iya. Nyadi sida pechaya agi utai ke disebut orang nyin. Nyadi kami ke datai kitu Igat. Enti deka ninga ke runding kami, tak baik meh kita sebilik. Sapa orang ke sepenemu enggau dek ngerari kediri ari menua tu anang diau ba menua tu. Laban sagi agi kita ditu sagi agi ngachau kasih ga bansa kitai enti nyau dep penyati nyau dep perinsa. Ko jako kitai ngambi ke bela nyumbuk baka baka pako, suruh gelung baka tubo, suruh rebung. Ngambi kitai tu baka wi tampung tali, baka ijuk tampung penduk, baka rutan tampung danan. Parai orang ke tuai ganti kitai ke dudi. Aaa baka nya utai ka digiga. Tang enti nyu kitai empu munuh diri empu nadai penyadi kitai ditu. Pia ko Tuai Rumah Jana. Nyadi ninga utai ke sebut Tuai Rumah Jana ngasuh iya ngemai bala rari dempu ari menua nya. Jabing lalu bejaku, Au, bendar enda aku ngulihka menua tu suba aya. Pia deh ku Jabing. Nyadi aku sigi enda ngerari dempu ari menua tu. Tang sapa orang ke ngachau kami kitu nya endang sigi munsuh meh nya. Pamai ka ngalah menua tak muru kami. Reti nyuka bempu menua kami. Pia ku Jabing. Nyadi aku enda ngira bansa nama bansa nama pamai jai enggau kami ditu endang munsuh kami. Pia ku Jabing. Nyadi Jabing lalu ngkechit ari pala tangga ngagai tengah laman. Sepi sida amat tak berenyang tengah laman. Endur Jabing nya ngkechit ngering diri. Nyadi tuai rumah jana kenu ko cerita laban ke ba mua sekali tadi bisi ke menua tiga depa engkechit surut ensepi utai tetap renyang endur jabing nya engkechit ke tanah tadi. Nyadi bala ke bukai ari belakang tenganjak ke mua lalu ka belaban enggau jabing. Nyaa bala sida jabing ke enggau ngetan ke rumah enti pernah entu bejako meda jabing tang engkechit ke baruh deh bisi sida dia iya ke enggau ngetan ke rumah tadi. Tang sida iya empai terjun ke tanah agi ba tanju. Semina Jabing aja udah kechit ngagai tengah laman ka belaban enggau orang ke ka ngasuh sida rari ari menua nya. Nyadi kenu ko cherita orang ke ari belakang nyin tadi meda tuai rumah jana ke ngemai sida tai nyudah bisi ngelima depa surut sida ke ari belakang lalu nganjak ngagai Jabing. Tedajak sida kia Jabing. Lapa deh unggal. Munsuh menya. Amat jai meja orang ke nama Jabing nu nitih utai ke tusi orang nya enda bula. Enda deh kitai datai kitu ka mai berunding peka laban. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida lalu mansang ngagai Jabing kia. Nama deh enda jugau sida nya. Lalu bela ngentum ke sangkuh. Tang meh bekeni ko sida ngentum ke sangkuh sida ukai nyamai-nyamai mantap orang tegal baka Jabing tu. Nyadi sangkuh sida sampai meniga sampai ngempat patah dep parang Jabing ngena ilang ti. Tang Jabing empai mantap sida iya. Kenu ko cherita. Nyadi orang ke sebelah belakang nyin tadi terbah-rebah enda tentu. Orang ke ba belakang enda temu. Jabing empai empai ngelaban sida kin. Terbah rebah rebah luput deh. Nya. Enda nemu nama utai ke ngasuh orang nya luput. Jam kitai ke temu aku bisi ngasuh luput. Ha nya ngachau iya. Nyadi peninga oh cherita. Cherita Jabing ba tusun ke 27. Tinggal ke aku ditu. Nyadi tusun ke 28 arap ke pengila bisi hari meh. Endur aku ngenatai ke cherita Jabing tusun ke 28. Nyadi cherita Unggal Juni tu aaa bisi ulih selepak aku kan enti aku meda gaya tusun au. Ila aku nyelepak ka nyadi taja pia aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Ya Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.